Panera favorites are hot and ready to serve for dinner. Taste our creamy mac and cheese served in a crispy bread bowl, or the classic bacon turkey Bravo featuring our signature sauce. How about our new mouth-watering Chipotle chicken and bacon flatbread pizza? These and other favorites are waiting for you. Order dinner tonight for delivery or pickup, only at Panera. Availability and pricing may vary. Are you an independent musician looking to get your music on Spotify, Apple Music, TikTok, and more? Then you need TuneCore Music Distribution. TuneCore is the easiest way to get your music heard and sold on over 150 streaming services worldwide. And the best part, you keep 100% of your rights and 100% of your sales. As a result, TuneCore artists have earned over $2 billion. Take your career to the next level and get paid for your music. More money, more support, more reach. With TuneCore, you get more. Okay, kal, lwen wo, kuh tuo kuh, eke wo nuh suwos kwewa, met liki kuht fahsr nuh met uh, nga eis pacl sang kuloh ma luhlahp nuh sin God lasr, in paing kowos kwewa. Kuloh ke oasr lowos an, met liki kuht fahsr nuh met uh, kuht in siyuck tuh kuht fahsr nuh met, wi inge Deacon Driscoll, nga in use lwelah in kahsrwe kuht, siyuck tuh tuhkweni lasr uh, kuh alu in Sacnri online lasr uh. Na, kuht fahsr nuh met. Deacon Driscoll, tuo ma se met nuh sum. Tuo na ma se lac, mwe lohng. Lohng kom kahlwem, fahsr nuh met. Okay. Ina na siyuck lom an, kuh ma kuht etuh muh enenuh se na kuht in ahkfahsrye. Met liki kuht sruhmuhn in oruh orekma se luhn God inge, kuht insese lah kuht in tuhkweni siyuck ke kahsruh fah kuht fahsr nuh met. Na kuloh ma luhlahp sum tamuhlwel Sherle, nga siyuck kuht tuhkweni in ahkmwesahsye insiyacsr ke pacl se inge, ac pruhe. Kuht pahsrtah ye tom God fuhlwact lasr, God moul sefanna, God lal Abraham, Isaac, Jacob. God suc suhpwaclihk mwet sap lal nuh fin facluh in kuh in yukwiyac sracn luhlahlfongi se inge. God Pahpah, kuht kuloh ma luhlahp nuh sum lah mihsenge kuht ekihn alu in kuhlwacnsap lom in kuh in wi sahfuhn suc liye orekma se inge. Lwen mihsenge uh, ke special luhn lwen uh, ke lwen se ma kiyucki pac in ahkfuhlwactye ninac kiyacsr. Sulpacna ahkkweye kuht ke ma kuht oasr kac in fahk pac kuloh ma luhlahp nuh sum ke ninac kiyacsr nuh kwewa. Pahpah kuhlwacng, kom etuh lah kuht mwet fohkfohk, fohkfohklacna, oacna ke pacl lal Isaiah ke el oruh pahluh lal. Tuhsruhktuh kuht kuloh ma luhlahp lah kom srackna likiyac ohiyac ke luhngse lom nuh sesr kuht in kuh in ngweng in kahsruhsr nuh yurum in orwaclah kuhpahsr lasr nuh sum. Pa na ke pacl se inge kuht kuloh, kuht kuloh ma luhlahp nuh sum lah kuht fototolac in ma pucspucs. Ac ke srihpen luhngse lom, kuht srackna ngweng in kahsruhsr ke srihpen kuht orwaclah kuhpahsr wowo lasr nuh sum. Ke pacl se inge kuht luhngse pac ahkkahlwemye luhpan srui kaksak lasr nuh sum kacl tamuhlwel Sherle ke vision se ma kom ac sang nuh sel, tuh kahs lom in kuh in okukuyuck yen engyeng uh. Mwet wiyacsr in kuh in etuh lah meac fwackyucklac ke kahs lom, ac in kuh in kapsra nuh ke ma sihmlac ke kahs muhtahl lom in Bible nahtuhsr uh. Ma inge in kuh in use karihngihnyuck nuh sesr in tiac orwaclah luti lasr uh nuh sahyac, a kuht in muhta ke ma kahs lom ahkkahlwemye. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom ahkkweye kuht lah kahs lom kom mongyang tari nuh kac ac tiac kuh in fohlohk nuh yurum pihsac. Use nuh sesr kuht in etuh lah pacl se kahs lom tuhkuh in puhsrallah muhtuhn insiyacn mwet wiyacsr se oasr in lohm se ke pacl se inge ke muhnahslah, ahsorlah, kuh ohiyac fuhkah kapihri elos ke kweok lalos, kuht ngihsre sum, O God, tuh kahs lom in tuhlalos liki ma inge nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp nuh sum, kuht inge ahkolah in fahsr nuh met, ac kuht luhlahlfongi kom lah kom ac wi kuht ke ma kuht ahkolah in ahkfahsrye ke inem, ac lwelah nuh sesr kuht in etuh lah kuh se inge tuhkuh yurum muhkwena ac wacngihn kuh lasr. Ke inem kuht fahk kuloh ke mwet wiyacsr nuh kwewa ma ahkolah pac insiyac in lihpsrelah mwe lutlut uh, ac finne mwet wiyacsr kacl tamuhlwel Frank, Lay Minister Frank, kuh Deaconess Anna, tiac wi kuht, wi pac mwet ma kahsrwe kuht in srihpihsrwack ke mwe lutlut inge ke kanun wik se inge, kuh ke muhtwacwacackiyacn program luhn Kahs in Kol ne mihsenge. Kuht luhngse pac fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke kahsruh nuh kwewa ma se in kahsrwe kuht, tuh kuht ekihn mwet kawuck lom in fahsr nuh met ke inem. Amen. Kuloh ma luhlahp tamuhlwel Sherle, pacl uh nga fohlohkihn nuh sum in kuh in kihte fal nuh ke ma kuht enenuh in ahkfahsrye lah fah kuht sruhmuhn ke mwe lutlut uh. Deacon Driscoll, kom kuloh ke pruhe se ingacn. Nga muh kuht ac fahsr nuh met, ma se met, in sie fahk nuh sin ninac nuh kwewa, Happy Mother's Day. Ac nuh sin ninac nuh kwewa, ac pa muhtwacn kiyuhk uh, wi ninac kiyuhk uh suc ma oasr fin acn Washington. Ac ninac kiyowos an nuh kwewa, muhtwacn kiyowos an nuh kwewa. Kuht in sang kuloh nuh sin God, ac fin tiac ke muhtwacn, fin tiac ke ninac kiyacsr, kuht ac wacngihn inse inge. Oruh kuht ke eis pacl se inge in akihlen ninac nuh kwewa in fahk Happy Mother's Day nuh suwos nuh kwewa. Nga orekmakihn pacl nuh sum Deacon Driscoll, kom in kahsrwe kuht siyuck lah tuhkweni lasr kuht fahsr nuh met. Siyuck lah, sramsram in ikacslah se. Kom siyuck lah ta, na muhnahs, ahkfahsrye sramsram in ikacslah se kuht fahsr nuh met. Deacon. Insafuhn Saliko, srihkwack ke fahk se lom ke lwen mihsenge uh, nga ke sifilpac ahkacsmakihnye kuht, fahk kuloh ma luhlahp nuh sin God. Kowos nuh kwewa ma ninac kiyacn srackna moul an, nga ke ohiyac kowos kuh in pahng ninac ke lwen mihsenge uh. Kowos etuh ninac kiyuhk uh el fahsr tari liki kuht, ac kuht ngwetngwetlah ke ohiyac inge use nuh sesr kuht in etuh luhpan value ke, kuh luhpan lusac sralacp ke luhngse luhn ninac nuh sesr uh. Na Niokong, kom fin oasr inkucl sel tamuhlwel Shirley an, paing kom. Kuloh ma luhlahp nuh sum wi ninac kiyacsr nuh kwewa. Kuht akihlen ke orekma ke pacl luhn Leum, nuh ke el misac.